Hello, ripengrang, sakantikon rimchaksona gita namniktaia, ia angni gitalgipa video-na. Da·alo anga na·simangna ian fishing competition-ni bidingo video-ko ra·baenga. Na·simang nikna gita man·enga, angni ia janggilo donga, mo, banner dal·a. Iano, ia fishing competition-ara ong·aha. Ian iako organize ka·enggipara King Star, bisong organize ka·enga. Aro venue, biapde Malangkona Jakuaparao ong·enga. Aro maina Putiparal minggipao mo. Ian Jakuapara, Putiparal minggipao. Aro somoiara ian tarikde 14 November 2024-o ong·gen iade. Dakemingde somoiara 9 baji pringoni attamni 2 bajiona ong·gen. Aro ia fishing competition-na ticket palanide ian salsana skang ong·gena, jeko anode November 14 tariko ia fishing competition ong·gen jokna mo. 13 tariko ong·gen. Somoiara 12 PM-sa ong·gen iade. Untisa ino banner tarianio mistake ong·aha. Ino PM-sa ong·genchim. 12 bajioni palgena saloni, waloni ong·ja. Iako banner-ko, iano typing-ko nigenchim ong·ode waljachioni dake ga·akaeha. Deba iade ong·jaoni ripengrangni ma·sipabo. Ian 12 salosa ong·gen. Unonisa palaniko a·bachengatgena. Orake da·ode anga entry fees aro prize-rangko na·simangna explain ka·atna. Entry fees-de 2500 ong·gen. Ia mangmang 2500-san ong·aigen. Prize-rangko niskabo bilongen dal·dala. Prize skanggipade ian lak 4 ong·enga. Second prize-de lak 2. Gittamgipa prize lak 1. Brigipa prize-tara 50,000, bongagipa prize 30,000 ong·enga. Orake consolation prize-ko niatna group ge·gni donga, group A aro group B donga. Group A-o sak 10 manderangna sakpraknan 20,000 ka·e on·gen. Orake group B-o sak 30 manderangna nikna gita man·enga, sakpraknan 10,000 ka·e on·anggen. Angni nikaniode ia prize-rang bilongen fair ong·a. Mainanoba entry fees-ko nibo 2500-san, prize-ba bilongen dal·dala, orake consolation prize-ba 10,000 aro 20,000 dakesa ong·enga romo, bilongen dal·a. Gipin angniko niatgenchim ong·ode 3000-ni ba 3500 entry fees-rang ong·oba baskobade prize-tan lak 4 lak 5-rangsan ong·aia. De prize bilongen dal·jok angni nikaniode fair ong·e nika, name nika, na·song mai dake nika, ukode ma·sija indiba anga an·tangde name nika mo. Orake da·o anga niamrangko aganatna. Skanggipa niamara ong·aha, milsiko donsogimin somoi gita gona nanggen inenba iano seenga, ukode talatna nangjawa. Gnigipa ticket kingsachi gimik prize-ko man·gen. Ticket kingsa na·a ra·genchim ong·oba gimik prize-ko man·a amgen romo, saoni bongaona, aro dake consolation prize-rang donga. Na goata mane skanggipa prize-ko man·a, aro goataioba gnigipa prize gimikkon, prize gimikkon man·gen mo. Uni gimin ticket kingsachin prize gimikkon man·a amgen. Orake gittamgipa fishing rod ge·sa ong·na nanggen, milsiko freestyle-o kana gita man·genna. Orake brigipa niamara ong·aha. Na·tokni jria apsan ong·ode skang togipako ra·gen. Orake bongagipa niamara ong·aha. Pekgipa bosturangko ringe cha·enba hala ka·na gita man·jawa inenba seenga ino. Na·simang iko gisiko donbo darangba chu ringna man·jawa. Dingtang dingtang pekgipa bosturangko jakkalna gita man·jawa. Dokgipa niamara je mandean ticket dongkija ba dongkija milsi goa aro bajarni na·tokko ra·baenba toako rim·a man·ode, committee-ni niamo pangchake chu·gimik prize-ko gamna gita nanggen inenba ino niamko donaha. Darangba illegal ong·e kamko ka·jachina, bajarrangniko ra·baenba na·tokrangko toa dakanirangko dakjachina, rim·a man·genchim ong·ode committee rim·enba committee-ni dongimin niamo pangchakenba ukode ia prize gimik badita lak ong·gen okebo. Ia gimikko consolation prize ia gimikkon gamatgenna. Uni gimin iade niam raka iako gisik ra·pachina. Orake number 7, donsogimin prize-na na·tokko chu·onga gita man·ode darangba hala ka·na man·jawa. Iaba mingsa gisik ra·nagipa niam ong·a, uina nanggipa niam ong·a. Darangba jen somoio donsogiminna na·tokko ba chu·onga gita dake prize-na man·aha, tomanaha, darangba uko hala ka·na beha inenba iano seengamo. Nake iana agreba, ia poster-o tapana agreba, saobarangde uina sikanirang dongaia. Uni gimin na·simang uina sikenchim ong·ode contact ka·na gita man·gen ne. Contact number iano donga, ge·gittam donga. Nibo, anga aganatna skanggipa, gnigipa, ianona call ka·ode na·song A·chikchin golpona man·gen. Saoba ia video-ko nisoeba angni explain ka·anirangni gimin ma·sijaha, name dake ma·sija, gipin jat ong·genchim ong·ode mo, jekai Rabharang ba gipin Boro dakgiparang, gipin gipin jatrang donggenchim ong·ode, na·simang ianona call ka·atna gita man·gen. Gittamgipa number donga. Ianona call ka·atskabo, anga singko screen-o on·atgen. Assamese-chi golpona man·gen. Na·a nang·ni namnika gita dake sing·e ra·atna gita man·gen. Ian ong·a. Aro minggipinara ino lucky draw-ba donga ne, lucky draw. Iakoba aganatranga, ticket-ni damde 50. First prize-na 20,000, second prize-na 10,000, third prize-na 5,000 ong·enga. Rage jemangan na·tok nina, ia milsipianiko nina gita re·baengachim, na·simang daken arate dongna gita nangjawa. Na·simangba tangka man·na sikenchim ong·ode, lucky draw-ko ra·na gita man·gen. Milsipegiparangba ra·na gita man·gen, milsipiako nina re·bagiparangba ra·na gita man·gen. 20,000, 10,000, 5,000. Iarangko man·na gita chol donga. Negrede anga na·simangna ian pokrikoba mesokatgen. Ia pokri bilongen dal·a. Nade na·simangna ia na·tok watani videos-rangkode mesokatkujawa. Ja·mano na·tok watani video-ko mesokatgen. Ja·manosa na·tokkoba watgen. Somoi ru·utkuenga, somoi dongkuenga. Uni gimin ripengrang na·simangna anga pokri barita dal·okoba mesokatgen. Aro na·simangna parking je tariani, parking-rang dongachim uarangkoba na·simangna ia video mesokatanggen. Iara pokri indakpile dal·asai. Ro·a romo. Ia nibo. Dakpile ro·asa, wa! Chinan donga. Chinikoba mesokatgen ne ane. Da·on ga·sile taingja pokride ro·asa. Ia, nibo. Kam ka·tokaha, da·on kam ka·e donjok. Sik ong·e, dal·ane de pokri. Ro·a ro, mongsongde. De. Nibo ne. Ro·anga. Bongen ro·ane de. Pokri de, dal·asa ga·suasai de. Ame song ema da·nang. Ia songni manderangan bisan tarie on·enga da·nang. Ia. Iano tongsa pokri maiba gita dake tariaha gisan dolong dake oe. Ua uchinan donga nibo, ro·kuenga uchiba. Ge·gni dake donga romo pokrinore. Ua uchinan donga. Ro·asan dakna. Nikatengen banama uchide re·angjajok, chel·beaha. Aro uchin dakde ro·a, pokride. Une da·sio uchi ka·baahabo mo, andita ro·andiba, ia chiba ro·kuenga romo. Dakde ro·kuenga ia pokriden dakde dal·anoba, ia on·manaijok. Ripengrang, na·song jadrengna gita nangjawa, parking ia dal·preta biap donga. Ian songni field ong·a. Gipinrang ong·ode haida entry fee-rang uandake parking fee-rang ra·akon. Deba ianode free ong·aigen. Organizer-rang gimikkon maintain ka·aha. Mo, na·songna iano parking-na tarina bisong songni manderang golpoaha. Dake na·song free ong·e park ka·na gita man·aigen iano. Garirango re·bagenchim ong·aba mo. Ian parking de inon ong·gen. Ramarangkoba nibo tip top nama.